I si bo wak e structu e kuminsá e kon e entradanan di nos pueblo ta repartí, bo ta ripará ku un falta grandi di entrada pa por tin un kas. 60% òf probablemente mas di nos hendenan ta biba bou di nivel di di sobrebibí, e bestaansminimum, ku ta rònt di 2500, rònt af 3000 florin. E ta imposibel pa e hendenan aki yega na un kas. Keme e demanda ta grandi bou di hende grandi, pero tambe e demanda ta grandi bou di hóbennan. Un kandidat di hóben kaba skol, ke kuminsá nan famia, ku a bai studia afó bin bèk, no por yega na un kas, preisnan ta haltu i e proseso pa yega na tereno ta muchu largu. E ta dura absolutamente muchu largu i nos tin ku atendé p'esei. Nos no por sera wowo p'e mas. Pa muchu tempu a señalá e problema, pero no a aserk'é, no a solushon'é i nos no por warda mas. E impakto di e skarsedat, e impakto sosial, ekonómiko, di kalidat di bida di e skarsedat di kas so, sin papia di otro aspektonan di infrastruktura, ta enorme. Ora nos kombersá, nos hasi hopi di esei e último lunanan, ku invershonistanan òf djis koe nos turismo e hotelnan, nan ke konstruí pero nan tin ku buska trahadó. Bo buska trahadó bo mester kas pa nan. Djis e situashon ku aktualmente trahadónan ku nos a trese di afó ta biba den dje na Aruba ta inakseptabel. Prijsnan halto, situashonnan inadekuado, kondishonnan di muchu hopi hende den muchu poko spasio, e djis no ta akseptabel. Nos no ta akseptá esei. I dor di esei nos no por sera wowo p'e tampoko.